Pasobra manera nos a splika ya kaba 2 siman pasá, nos ta kere ku awor aki nos no por ta den e luho di keda ketu. Nos mester indiká si nos ta sostené e práktikanan aki si òf no. I mi no ta bai ta satisfecho ku un kontesta di Partido Futuro, ku esaki ta un manera di bisa, un aangelegenheid di AVP, nan no ta forma parti di esaki, simplemente e fli ei no lo subi, pasobra na final di dia, abo komo Partido Futuro a sostené i bota para tras di un programa di gobernashon ku abo tambe ta forma parti di dje huntu ku partido AVP. I si partido AVP a tuma un ponensia i un posishon kaminda nan ta ataká Ministerio Públiko, kaminda nan ta bai perkurá pa influensiá i di forma ei trese nos estado di derecho na peliger, mi ta kere komo Partido Futuro, bo no por bisa simplemente ku no, esaki ta partido AVP i anos no tin un opinion riba esaki. Bo ta forma parti di gobièrnu aki huntu ku nan, boso tin un programa di gobernashon ku boso tur dos ta sostené, entre otro, ora bo bai wak e kapítulonan ku ta papia di hustisia, bo ta papia di fortifiká e estado di derecho, respetá nos órganonan outónomo, i na mes momento aki nos ta wak atakenan aki ta sali kontra di Ministerio Públiko. Algu ku nos ta kondená, ku anos en todo kaso distansiá nos mes full for di dje. Ya kaba ayera lider di frakshon a manda un karta pa presidente di parlamento, kaminda nos ta kondená e aktonan aki, pero na mes momento tambe e karta aki a wòrdu dirigí, òf un kopia en todo kaso, bai pa gobernador. Di otro banda, no ta Partido Futuro so a haña pregunta, pero minister di Hustisia tambe. Mi ta konvensí i mi ta kere e ta su responsabilidat komo minister di Hustisia, kaminda e mester garantisá órden públiko, e mester garantisá e bon funshonamentu di nos estado di derecho, i mi ta kere nos ke sa di dje tambe públikamente si e ta sostené e puntonan ku frakshon di AVP a trese padilanti, si e ta aseptá ku parlamentarionan, frakshon den kaso aki, ta influensiá òf ta pone preshon den kaso aki riba Ministerio Públiko, i nos ke sa su ponensianan riba esaki. Tin nuebe pregunta a bai pa minister Gerlien Croes di Partido Futuro i tin nuebe pregunta a bai pa minister di Hustisia di AVP den kaso aki. Nos ke sa nan kontestanan al respekto. I nos ta spera en todo kaso, ku manera nan mes a indiká den nan programa di gobernashon i den programanan di partido, ku den 2 siman nos, mas tardá den 2 siman, nos por haña kontesta riba esaki. Sobre mirando e seriedat, mi ta kere nos lo mester por eigenlijk haña kontesta na komienso di otro siman kaba, pa tur hende por sa i pa di forma ei tambe, manera nos a bisa, desmantelá e preshon inapropiá ku ta wòrdu poní riba e aparato gubernamental.